Gamlak Vakna a lian 3. Levi mi phazah le a nasep uh. Hihte pen Sinai mual tungah Topa in Moses tawh a thugen hun lai-a Aaron le Moses huna mite ahi hi. Aaron tapate minte in a ta upa Nadab, Abihu, Eleazar le Ithamar hi a, sathau a kinilh siampi, siampiza ah na a sem dingin a kikipsak Aaron tapate minte ahi hi. Ahi hangin Sinai sehnel gam Topa mai-ah mei siangtho lo a zat uh ciangin Topa mai-ah Nadab le Abihu si hi. Amaute in ta nei lo uh ahih ciangin Eleazar le Ithamar in a pa uh Aaron nuntak sung teng bek siampina a sem uh ahi hi. Topa in Moses kiangah, Levi minamte va paipih inla, amaute in siampi Aaron na a sep theih nadingun a mai-ah va koih in. Amaute in biakbuk-ah a sep uh ciangin amah le mihonpi adingin kikhopna buk mai-ah nasem ding uh hi. Amaute in kikhopna buk sung nazat khempeuh van ding uh a, biakbuk-ah a sep uh ciangin Israel mite adingin na sem ding uh hi. Nangmah in Aaron le a tapate tungah Levi mite na pia ding a, amaute pen Israel mite lak panin keima tungah a kipiate hi ding uh hi. Nangmah in Aaron le a tapate na seh ding a, amaute in a siampi nasep uh don ding uh hi. Ahi hangin midang khatpeuh in siampi nasep a sep leh tua mi kithat ding hi, a ci hi. Topa in Moses kiangah, En in, Israel mite lakah tatcil khempeuh tang dingin Levi mite ka la khin hi. Levi mite pen keima a hi ding hi. Bang hang hiam cihleh tatcil khempeuh keima a ahi hi. Egypt gam sungah tatcil khempeuh ka that ni-in Israel sungah tatcil khempeuh, mihing tatcil le ganhing tatcil khempeuh keima a dingin ka ap a, amaute pen keima a hi ding hi. Kei pen Topa ka hi hi, a ci hi. Topa in Sinai sehnel gam Moses kiangah, Levi mite a behbeh a innkuankuanin pasal kha 1 a pha panin a tungsiah peuhmah na sim ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Moses thu a kipiak bangin amah in Topa thupiakna tawh kizui-in amaute a sim hi. Levi tapate min in Gershon, Kohath le Merari ahi hi. Gershon tapate min in Libni le Shimei ahi hi. Kohath tapate min in Amram, Izhar, Hebron le Uzziel ahi hi. Merari tapate min in Mahli le Mushi ahi hi. Hih mite pen Levi mite beh lutangte ahi uh hi. Gershonte beh pen Libni mite le Shimei mite hi a, hihte pen Gershonte beh ahi uh hi. Amaute kha 1 pan a tungsiah a pha pasal peuhmah 7,500 ahi hi. Gershonte beh in nitumna lam biakbuk nungah giahphual sat ding uh a, tua Gershon mite sung pan a beh ukpi pen Lael tapa Eliasaph hi ding hi. Gershonte beh in kikhopna buk sungah a et dingte pen a biakbuk puanbuk a tuamna tawh, kikhopna buk kongkhak puankhai, buktual a puan kikhaite, biakbuk kima om buktual a kongkhak puankhai le biakna tau le a khaute le hihte tawh a kizom nasep khempeuh ahi hi. Kohathte beh pen Amram mite, Izhar mite, Hebron mite le Uzziel mite hi a, hihte pen Kohathte beh ahi hi. Pasal khempeuh kha 1 panin a tungsiah biakbuk nasep a sem peuhmah 8,600 ahi hi. Kohathte beh in biakbuk leitaw lam pangah giahphual sat ding uh a, Kohath mite sung pan a beh ukpi pen Uzziel tapa Elizaphan hi ding hi. Amau et dingte pen thuciamna singkuang, a sabuai, a meivak khuam, a biakna tau le siampite in na sepna-in a zat uh biakbuk nazatte, kidalna puan le hihte tawh a kizom nasep khempeuh ahi hi. Siampi Aaron tapa Eleazar pen Levi mi makaite tungah a ukpi hi ding a, biakbuk a en mite nasepna vil ding hi. Merarite beh pen Mahli mite le Mushi mite hi a, hihte pen Merarite beh ahi hi. Amaute kha khat panin a tungsiah pasal peuhmah 6,200 ahi hi. Merarite beh sung pan a beh ukpi pen Abihail tapa Zuriel hi ding a, amaute pen biakbuk leilu lampangah giahphual a sat dingte ahi uh hi. Merarite beh et dinga a kisehte pen biakbuk khuampekte, a zawlte, a khuampite, khuambullente, a nengneng teng le hihte tawh a kizom nasep khempeuh ahi hi. Buktual kimkot a khuampite le a bullente tawh khetphimte le a khaute zong ahi hi. Nisuahna lampang biakbuk mai, kikhopna buk mai-ah giahphual a sat ding mite pen Israel mite adingin bang khat peuhpeuh sep nadingin biakbuk sungah thu a nei Moses le Aaron le a tapate hi a, midang khatpeuh in biakbuk sungah na a sep leh kithat ding hi. Moses le Aaron in Topa thupiakna tawh a innkuankuan un a sim Levi mi pasal kha khat panin a tungsiah peuhmah 22,000 a pha hi. Levi mite le tacil kitatna. Topa in Moses kiangah, Israel mite sung pan pasal tacil peuhmah sim inla, kha khat panin a tungsiah peuhmah a min la in. Israel mite lak panin tacil khempeuh tang dingin Levi mite nong laksak ding a, Israel mite ganhing tacil khempeuh tang dingin Levi mite ganhing nong laksak ding hi. Kei pen Topa ka hi hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Moses in Topa thupiak bangin Israel mite lakah tacil khempeuh a sim hi. Kha khat panin a tungsiah tacil pasal a kisim peuhmah 22,273 ahi hi. Topa in Moses kiangah, Israel mite lakah tacil khempeuh le a ganhingte uh tang dingin Levi mite le a ganhingte uh la in. Levi mite keima a hi ding hi. Kei pen Topa ka hi hi. Levi mi pasal khempeuh sangin Israel mi tacil khempeuh 273 in tamzaw ahih manin, tuate tat nadingin sekel khatah gerah 20 a pha, biakinn sekel zangin mi khat ciangin sekel 5 pai lai inla, tua a tamzaw teng a kitatna uh sumte Aaron le a tapate tungah pia in, a ci hi. Tua ahih ciangin Moses in Levi mite banah a vanlai mite tung panin kitatkhiatna sum la a, biakinn sekel zangin Israel mi tacilte tung panin sum sekel 1,365 a la hi. Tua ciangin Topa in Moses a thupiak mah bangin Topa thu tawh kizui-in kitatkhiatna sumte Aaron le a tapate tungah Moses in a pia hi.